Шупашкарта хула администрацийӗ пулӑшнипе пӗччен пурӑнакан вӑрҫӑ ветеранӗсен хваттерӗсене юсаҫҫӗ. Кӑҫал ку тӗллевпе 350 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пархатарлӑ ӗҫе мӗнле тунипе Алексей Енейкин кӑсӑкланчӗ. Гагарин урамӗнчи 22-мӗш ҫуртри ҫак хваттерте 95 ҫулти Сергей Тюмеров пурӑнать. Юсав вӑхӑтӗнче вӑл, паллах, ҫывӑх ҫыннисем патӗнче. Ветеран хваттерӗнче строительсем пикенсех ваннӑйпа туалет пӳлӗмне тата алӑк кукрине ҫӗнетеҫҫӗ. Урай, стена, мачча, алӑк, пӗтӗмпех улшӑнӗ. Ҫӑвӑнмалли ваннӑна та ҫӗннипе улӑштарнӑ. Маршак урамӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра вара юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Кунта кӑҫал 100 ҫул тултаракан Анна Бычкова ветеранӑн хваттерне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Обой тӗсӗ таранчченех хуҫа кӑмӑлне шута илсе тунӑ. Ветеран мӗнле обой ыйтать, ҫавӑн пек ҫыпӑҫтаратпӑр мучине, урайне. Урайне паха йышши линолеум сарнӑ, хваттерти алӑксене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Ҫапла майпа вӑрҫӑра Севастополе хӳтӗленӗ ветеранӑн кӑмӑлне тивӗҫтерессе шанаҫҫӗ юсавҫӑсем. Шупашкарта кӑҫал пӗччен пурӑнакан салтаксенчен виҫӗ заявка кӑна пулнӑ. Пурте Ленин районӗнчен. Укҫине юсав валли хула администрацийӗ пире парать та эпир аукцион урлӑ, подрядчик урлӑ вӗсене ремонт туса паратпӑр. Виҫӗ ҫул хушшинче эпир 18 ветерансене ремонт туса патӑмӑр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене пурӑнмалли майсене лайӑхлатас ӗҫре патшалӑх малашне те пулӑшсах пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.